Thil lac mi di̱i̱t. Ɛ liak tekɛ gua̱ndan ji̱ Kuɔth. Ci kuäär Kuoth cɛ kɔn yop. Kä cɛ kɔn lɛ nööŋ kä Monday lesson walɛ. Kä quarter ɛn kɛɛliɛn kɛ 2024. Ku kɔn lɛ ti kä ŋi̱i̱c ɛn guudiɛn, ŋi̱i̱c ɛn wäl diɔ̱kdiɛn, ɛ jɛn diany kɔn ji̱ dämɔ. Kä ca lar ɣöö lip kɔn kuäär, waiting on the Lord, ɣöö banɛ Kuoth banɛ jɛ lip. Canɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa canɛ jɛ liŋ kɛ Sunday. Kɛnɛ tuk ca̱ŋ lɔ̱ŋkä, mëë ci gat cut kɛnɛ Rachel a cover kɛ kui̱dan. Thiec in ku kɔn lɛ wä thi̱n walɛ ɛn liɛpdan. Ɛ wä banɛ liɛp cɛ kɛ gat mi ca doth. Jɛn bi dämandan ɛ bɛ lat kɔn ɔ. Kä thiec in ca lar gua̱a̱th mɛn ɔ kɛ ŋuni lip kɔn kɛ tɔ kä Kuoth. Kä dee kɔn liɛp kɛ ŋa̱th di̱i̱di. Kä kɛn dee tɔn ko mi ŋot kɛ kɛn kɛ ni cop cɛ kɛ mëë canɛ liŋ kä mëë ca lat kɔn. Ɛn ɣöö mi lip kɔn banɛ liɛp i̱ di̱i̱di. Bi dämandan ku kɔn bɛ kɔn bɛ luäk kɛ linydɛ lɔcdan. Ciök Baibol kä min banɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ banɛ jɛ jek kä Psalm ciök 121. Ɛn i̱ ber yɛn ɛ yiëë Kuɔth brother bi ku ben pal i̱ yɔ. Cɛn bi lɛ pal for you bi yiëë Kuɔth bia cu ben kɛɛl. Ɛn i̱ welcome ci lɔcdɛ tɛth. So you here, we're ready to hear mɛ ci Kuoth ɛ lat rɛy lɔcdɛ mɔ kɛ kui̱da. Thank you. Gɔaa. Ɛ liak kɛ Kuoth. Jɔwdɛ ni jɔcɛ. Jɔwdu. Cɛ lɛt ci picture froze, but liŋ ni. Hello. Kä cɛ kui̱cɛ dɔŋ jakä but. Kä tamɛ kui̱cɛ dɔ̱diɛn jakä ni̱n. Kɛ gua̱a̱th ben bä kɛ bikɛ kee tamɛ. A liak tɛ Kuoth kɛ cɛ lät diaal dɔ̱ cakɛ rial kɛ jɛn. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy ŋi̱i̱kädan banɛ pal. Bä nhial kɛnɛ piny gua̱a̱r ɛmɔ gua̱n cuŋni. Lɔcda tɛth gua̱a̱r tin köö ci kɛ cuɔl nhiamdu tɛmɛ. Ciɛ gɔɔyda. Gua̱a̱r tin ŋa̱ckɛ jɛ kɔc lɔcdu kɛ nɛy. Ti kɛɛl kɛ kɔk gua̱a̱r tin rɛy tha̱a̱ŋ ti ti. Mɛni tha̱a̱ŋ ti wä ben tɔ. Kɛ puɔth kɛ riet ko̱o̱r. Bi nɛy kam yiëëdu gua̱a̱r tin ko̱o̱r bɛ puɔth. Kɛ latdiɛn mɛni cuɔpdiɛn lunyni kɔk. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ dee kɔn ɛ lar Kuoth Nhial ɔ. A liak te Kuoth in yuɔp kɔn rɛy ni̱n tëëkädan tin ci kɔn kɛ dee luäŋ kɛ mi kuɛn kɔn kɛ. Kuoth lɛɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dan kɛ ŋuani diaal tin jɛ kɔn kɛ. Ce̱tkɛ mi ci kɔn ɛ liŋ pan kä cäŋ ëë ci wä kä gua̱ndan ni ɣöö liɛp kɛ biɛt. Dee ji̱ nööŋ ŋu? Dee ji̱ nööŋ tɛ̈th lɔaac kiɛ dee ji̱ nööŋ diɛɛr? Ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱thni mi liip mi kɛn inɛn la diɛɛri kɛ jɛ. Ɣöö la guic i̱ ɣöö duɔɔl mi tëëdi bɛ wä yiëk tëëdi. Ci röm mëëdan mi ji̱n gat mi jäl yɛn dɔ̱ŋ ca ji̱ kap ɛ guur. Mi ci ciaŋ mi ci cuɔc cɛ wä di̱t kä ji̱ ji̱n gat rɛy ja̱l. Ba cap rialikä kɛ kui̱du kɛ ɣöö bi lɔcdu tɛth kɛ ɣöö bi tekɛ ŋa̱th kɛ ɣöö tëëk mi a nhiam mi bi wä jek. Ba ji̱ jiök i̱ ɛn tɛmɛ gua̱a̱th wä kɔn thi̱n cɛ thia̱k. Päl rɔɔdu piny. Tëëkɛ bɛl ti a nhiam ti a ci cieŋni. Ɛn tɛmɛ ci kɔn thia̱k ɣöö bi kɔn cop gua̱a̱thdiɛn. Ɛn nɔmɔ cuɔ̱c in jäl kɛ ji̱ ji̱n gat. La lɔcdu a tɛth kɛ ɣöö tëëkɛ mi gɔaa mi liip in bi wä jek. Ɛn nɔmɔ la ya muɔc kɛ ɣöö bi guur kɛ ɣöö la ŋäc i̱ ɣöö gua̱a̱r jäl ni kɛɛl cɛ la̱r mi bä wä jek. Nɔmɔ tha̱a̱ŋ Kuɔth in la tɛ̈th lɔaac nööŋ. Tha̱a̱ŋ Kuɔth in bä dee a diɛɛr dee a nööŋ. Ca kɔn ŋi̱eec a gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ gua̱ndan kɛ cäŋ ëë ci wä. Ɛn ɛ liɛpnɛ kɛ biɛt kɔn ji̱ ŋäthkä. Kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn yac ɣöö liɛpɛ mɛnɛ mi ci gua̱a̱th ben. Ɛn walɛ bä kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ banɛ liŋ ni mi ce̱tkɛ mëë ca ŋi̱i̱c kä kɔn kɛ jɔw gua̱ndan. Kɛ cäŋ ëë ci wä pan. Ɛn ɣöö ɛŋu dee kɔn ɛ liɛpɔ. Cäŋ rɛwdɛ ca tha̱a̱ŋ mal kɛ gat mi ci thi̱n päl. Mal kɛ gat mi ci thi̱n päl. Gat mi cɛ jiɛɛn rɛy lueth gat kä mɛn gat pi̱th kɛ jɛ. Cɛ wä kä ɣöö bɛ wä kä lät ram mi ci jiɛɛn kä cak man. Ɛŋu la te jɛ mɔ? La tëëkɛ päl piny kiɛ la diɛɛrɛ rɛy tëëkädɛ. Nɔmɔ jɛn go̱o̱rɛ ɣöö banɛ guic ɣɔn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛŋu dee a nööŋ kɔn ɔ? Ca kɔn kulɛ thiec inɛ ɛ buk di̱n ɛn ɣöö ɛŋu dee a ŋi̱i̱c kä kɔn ɔ ɛn maran kɛ Kuoth. Ji̱n yɛn ɛ ɣän ta̱a̱ marädan kɛ Kuoth rɛy tëëkɛ nɛmɛ, ɛŋu dee a ŋi̱i̱c kä ji̱ mɔ? Ɛn nɔmɔ a thiec mi banɛ guic ni ɣöö rɛy tëëkädan ciaŋ marädan kɛ Kuoth. Rɛy tëëkä mɛ lät kɔn ɛmɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ci thia̱a̱ŋ kɛ jiäkɛ, cɛ thia̱a̱ŋ kɛ rik, thia̱a̱ŋ kɛ cuɔ̱c, cɛ thia̱a̱ŋ kɛ ɣɔ̱ɔ̱ni diaal tin jekɛ nɛy diaal in ji̱ cuŋni. Ɛŋu dee a kulɛ ŋi̱i̱c kä ji̱ mɔ? Ɛ päl piny mi te di la̱t. Nɛmɛ cakɛ kɔn kä ɣöö kä ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛn Christian diaal tin cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cieŋ ɛ rɛy jiɛth kä lɔaac. Ci kɛn cieŋ ɛ tɛth lɔcdiɛn. Kɛ ɣöö kɛn ŋɔaani diaal tin bɛc bɛɛc ɛ jekɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛy diaal ji̱ Christian kɛ. Kɛ ɣöö jiɛth lɔcdiɛn kɛ ɣɔ̱ɔ̱ni diaal in pɛn kɛ kɛn ciaŋ cuc kä mɛ te kɛɛl mɛ te kɛn rɛydɛ. Ɛŋu dee kulɛ da̱a̱k kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn mi cuci ti rɛy riŋni ti rɛy jiɛth kä lɔaac? Ɛŋu dee kulɛ, ɛŋu dee car ci ram mi ca jiök kä li̱mni? Dee pa̱a̱r kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te kui̱c mɛn liep kɛnɛ. Nhɔkä jɛ ɣöö banɛ wä kä Baibol kɛ ɣöö ɛŋu ci Baibol ɛ la̱r kɔn kɛ ɣöö dee kɔn luäk kɔn ji̱ ŋäthkä kɔn in la Kritho tin liep ɣöö ɛŋu te nhiam kä kɔn. Nhɔkä jɛ brother David in ɣöö bi diet cio̱kä 131. Nhɔkä jɛ ɣöö di ka̱n ko̱kɛ bɛnh da̱ŋ diɔ̱k ro̱diɛn. Nhɔkä jɛ bi kuɛn kɛɛliw. Ɛŋu cɛ tiɛm kɔn? Wa min ca lat thi̱n jɛ nɛ. Cɛ lar ɣöö a Kuoth Nhial ɛn cä kacdä päl. Kä cä rɔ ri̱t kä liakdä. Ɛn cä go̱o̱r kä ti di̱t päl kiɛ ŋɔak ti cä dee luäŋ kɛ lätni. Duundɛ ɣöö cä biɛt kä cä tëëdä pal piny. Ce̱tnikɛ gat mi ca do̱th kɛnɛ man. Tëëdä rɛydä ce̱tdɛ nikɛ gat mi ca do̱th. Kä lo̱c Israel läthni ŋa̱th kä Kuoth Nhial ɛn tɛ̱̈ɛ̱̈mɛ. Amäni cäŋ kɛl. Amen. Amen. Ɛŋu cɛ la̱r kɔn? Ɛŋu ci liŋ ɣɔn täämɛ? Kä ɛŋu cɛ liŋ ɣɔn? Kä ruacɛ ca la̱r kɔn ɛn ɣöö nɛy ti tekɛ liak kɛnɛ nɛy ti tekɛ kac. Ɛŋu la kɛn a guic ɔ? Tëëkɛ mi dɔ̱ŋ raan a guic go̱lkä kiɛ raan a guic ni min lätdɛ i̱ jɛ la thuɔ̱k. Rɛy tëëkä nɛy tin liak ro̱diɛn kä tekɛ kac. Raan a guic ni min lätdɛ la jɛn ɛn ɣöö gɔaa ni jɛn kä raadädiɛn kä duŋ raadädiɛn. Ɛŋu dee kɔn kulɛ guic ɔ? Kɔn nɛy tin ŋa̱ckɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö liak gɔaa ɛ. Kɛ ɣöö denɛ jɛ la̱t kɛ ɣöö ji̱n dee guic ni rɔɔdu kärɔa. Ɛ ci min ti nhiam ci lɛ guic kɛ ci duŋ raadädiɛn ci lɛ guic. Nɛmɛ ɛ jɛn ni ŋi̱i̱c ji̱ liakä rɔ kɛ jɛ kɛ ɣöö nɛy tin liak ro̱diɛn kiɛ ji̱ ka̱a̱cni. Ɛ kɛnɛ kui̱ny ro̱diɛn kiɛ lätkiɛn ɛn ɣöö gɔw ni kɛn. Duŋni ɣöö ci diit kɔn kulɛ jiök ɛ gɔaa ɛnɛ. Ɛn ɣöö ɛn bä go̱o̱r ɛn cä go̱o̱r cän go̱o̱r ni ti di̱i̱t. Sorry. Bä nyɔk mi luɔcɛ jɛ a Kuoth Nhial ɛn cä kacdä päl. Ce̱tkɛ mi ci kɔn a liŋ ni wen a ɣöö nɛy den ji̱ kääcni kiɛ nɛy den liakä ro̱o̱diɛn. Ci kɛn a gui̱cni mi dɔ̱diɛn. Ci kɛn a gui̱cni ti kɔ̱kiɛn. Raan a gui̱cni la̱tdɛ ɛn ɣöö gɔaa ni jɛn kä la raar rɔ̱diɛn. Ci mi dɔ̱diɛn ci a ŋäc i̱ ɣöö mi gɔaa kä ji̱. Kä cɛ rɔ ri̱t kä liakdä. Ɛ diet cɛ rɔ ri̱t kä liakdä. Ɛn cä go̱o̱r ni ti di̱t, cä go̱o̱r kä ti di̱t päl. Kiɛ ŋɔak ti cä dee luäŋ kɛ lätni. Ɛn ɣöö nɛy tin liakä ro̱o̱diɛn. La kɛn a go̱o̱r ɣöö bi raan tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t, bi tekɛ kɛk. Bi mɛn gɔaa ni jɛn ɛn guici ɣöö dee gɔaa. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bi bɛc la ɣöö bi ka̱n la ɣöö yɛ jɛn la duun mɔ. Bi go̱o̱ri jɛ ɛn ɛmɛ daa duundä. Ɛ thurbil, ɛ duel, ɛn ɛmɛ gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rɛy tëëk ɛn ɛmɛ. Kä nɛy te liakä ro̱o̱diɛn. Kä na guici ɣöö ba bi raan gui̱ni jɛ ba duŋdä. Cɛn ku di̱i̱t kɔn lɛ jiök ɣöö cä kɛn diaal tɔ̱nɛ cä kɛ päl. Cä kɛ päl duŋdu ɣöö cä biɛt kä cä tiɛɛcdä päl piny. Ɣöö mɛ go̱o̱r kɔn ɛn tämɛ rɛy tëëkädan. Kɔn ji̱ ŋäthkä kɔn nɛy ti pal kɛ Kuoth ɣöö banɛ dhil biɛt banɛ rɔ pal piny. Ci kɔn bä diɛɛr kɛ kui̱ tëëkä nɛmɛ. Kɛ ŋuani diaal tin go̱o̱r ɣɔw kɛ kiɛ te go̱o̱r raan kɛ rɛy tëëkä nɛmɛ. Ci bi diɛɛr kɛ kɛ ci rɔ bä liak kɛ kɛ. Wa bi rɔ dhil pal piny. Ce̱tkɛ min la gat mi ca döth kɛnɛ man. Tiɛɛcdä rɛydä ce̱tkɛ ni kɛ gat mi ca döth. Ɣöö gat mi cɛ jiɛɛn kä man rɛy thi̱n ɛn luethä gua̱a̱th ɛn luethä thi̱n mi cɛ cop kä ɣöö ca gat mi ci gua̱a̱th di̱t kä cop. La rɔ a pälɛ piny la guic ni man kɛ ma ba ka̱mä mɔ. La guic ni man kɛ ma ba ka̱mä mɔ ma ba cam. La jiök kɛ ni cɛ man pälɛ rɔɔd piny gatdä. Bɛ rɔɔd dhil pal piny. Kä thilɛ luäŋ dɔ̱diɛn mi dee wä la̱t gölkä luaŋdɛ tiɛɛkä man. Bɛ rɔ dhil pal piny. Ce̱tkɛ mɛ ci man ɛ jiök mɛni mi ci man ɛ ka̱m mɛn go̱o̱rɛ ɛn ɣöö bi cieŋ kɛ jɛ. Mɛni kɔn bä wal kɔn ji̱ ŋa̱thkä. Banɛ rɔ dhil pal piny rɛy ɣɔaa jiäk ɛmɛ. Ɛ cäŋ tëëkɛ rik, ɛ cäŋ tëëkɛ ɣɔ̱ɔ̱ni, ɛ cäŋ tëëkɛ ti bɛc bɛɛc, ɛ cäŋ tëëkɛ ti dap dääpä. Banɛ rɔ dhil pal piny. Banɛ lim ni min ci Kuoth ɛ la̱r kɔn. Ce̱tkɛ mɛ cɛ la̱rɛ kä lo̱o̱ Israel lɛn ŋa̱th kä Kuoth Nhial ɛn täämɛ. Amen ni cäŋ kɛl. Amen. Kɔn ji̱ ŋäthkä banɛ ɣɔw pal nyiŋkɛ. Banɛ riɛn ro̱o̱dan kä Kuoth Nhial. Ɛn täämɛ mɛ ti ruac thokdan ɛ banɛ nyin ɣɔaa diaal banɛ kɛ päl. Banɛ riɛn wi̱i̱dan, banɛ ŋa̱thdan, banɛ lath kä Kuoth Nhial. Ce̱tkɛ mɔ la gat ɛ jiök ɛ li̱mni mɛni mi ci mɛ ca la̱ri cɛ cop. Thon ɛmɔ ɛ jɛn la ŋa̱thdan ɛ kɔn ji̱ ŋäthkä. Ɛ jɛn ɛ banɛ tit ɛn ɣöö ɛn ɣɔw ɛ jiäk ɛmɛ ɛ ci thia̱a̱ŋ kɛ ti jiäk ti. Ɛŋu banɛ ŋäth ɔ? Ɛŋu banɛ lip ɔ? Kɔn ji̱ ŋäthkä. Ɛŋu banɛ dhil biɛt? Banɛ dhil ti kɛ päl piny. Ɛmɛni mi ci gua̱a̱th ci cop kä banɛ jɛ ŋɔaani tin ci Kuoth ɛ la̱r tin cɛ ya̱c kɔn. Kɛ ɣöö banɛ kɛ jek rɛy tëëk ɛn ɛmɛ. Ɛmɛni tëëk bä beni. Banɛ lim ni Kuoth, banɛ thiec ni Kuoth, banɛ rɔ dhil pal piny. Ci kɔn bi diɛɛr kɛ tëk ɛmɛ. Ci kɔn bi diɛɛr i̱ ŋu ka̱n ɛmɛ jek ɔ. I̱ göörä nɛmɛ bi rɔ dhil pal piny. Bi lim ni guur ni Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö bɛ i̱ ka̱m ŋɔak diaal tin gɔw kɛ kui̱ tëëkädu. Kɛ ɣöö Kuoth ŋäcɛ tëkdan ni ɣöö ŋu dee kɔn ɛ ciɛŋ ɔ, ŋu dee kɔn ɛ cam ɔ, ŋu dee kɔn ja̱l kɛ jɛ mɔ, ŋu dee tëkdan ɔ kɛɛliw ŋäc Kuoth Nhialɛ. Kɛ ɣöö ŋäc Kuoth Nhialɛ, ɛŋu bi lɛ diɛɛr kɛ kɔn? Ɛŋu banɛ rɔ liak kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu banɛ lɛ tekɛ kac kɛ jɛ mɔ? Banɛ liɛp ce̱tkɛ mɛn ɛ gat li̱p kun man mɛni mi cɛ pek ɛn ca rialikä kɛ man kɛ kui̱dɛ mɛni mi cɛ jek. Ku lɔcdɛ cu tɛɛth. So ɛn kɔn ji̱ ŋäthkä kɔn nɛy diaal ni pal kɛ Kuoth. Canɛ tekɛ päl piny. Canɛ te diaal ɛn go̱o̱r kɔn kɛ kui̱ teekä ce̱tkɛ ma ci di̱t ɛ tiɛm kɔn. Ɛn ɣöö ɛn cä rɔɔdä pal piny. Mɛni kɔn bi banɛ rɔ dhil pal piny. Nɛmɛ pɛrɛ kɛ mɛn ca gɔ̱r kä di̱i̱t cio̱kä 123. Ɛn ɣöö kɛn ji̱ cuŋni guic kɛn ni ŋa waŋdiɛn bɛ dhil guic ni Kuoth Nhial. Ko jɛ la luäkdiɛn ɔ. Waŋdan bɛ dhil guic ni Kuoth. Ko jɛ la luäk ɔ bi kɔn luäk. Ɛŋu da̱a̱ tiɛm kɔn ɔ diet cio̱k 123. Brother David. Dee mi nyɔk kuäär ni jɛ bɔ. Ɛ kɛl wänä kä ŋuan. Okay. Cɛ lar ɛn guɛcä ni ji̱ Kuoth Nhial. Guɛcä ni ji̱ ram min te kɔm kuäärä dee nhial. Ce̱tnikɛ min la kuany wutdä a guic ni kuäärä kä guic kuany nyaal ni ciek in kuäärä. Inɔ bä bi nɛy guic ni Kuoth Nhial ni Kuothda. Amäni mi ɛ tekɛ kɔc lɔaac kɛ kɔ. A lɔcdu kɔc kɛ kɔ, kɛ Kuoth Nhial a lɔcdu kɔc kɛ kɔ. Kɛ ɣöö ci nɛy rik ti ŋuan rut. Ca kɔ dɔl kɛ gua̱a̱th mi bɛɛr ɛ nɛy tin ria̱ŋ ria̱a̱ŋ. Kä cakɔ ciaŋ mi jiääk rut kɛ kui̱ ji̱ liakä. Amen. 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 Ɛn guic ni ji̱ Kuoth Nhial. Guic ni ji̱n ram in ti kɔm kuäär dee nhial. Kɛ ɣöö kɔn ji̱ ŋäthkä. Ɛŋu guic kɔn ɛmɔ? Kɛ ɣöö banɛ guic ni Kuoth Nhial. Bi waŋdan tëkdan kɛɛliw bɛ guic ni Kuoth Nhial. Ji̱ ci di̱t ɛ tiɛm kɔn ɛ ɣöö ɛŋu banɛ guic ɔ? Ɛn bä guic ni Kuoth Nhial. Ɣöö kɔn banɛ guic ni gua̱a̱th ti gua̱nan thi̱n ɔ. Ɛn Kuoth Nhial in ca kɔn kä ŋäc tëkdan. Jɛn banɛ guic ɔ. Ci kɔn bä guic ni mi dɔ̱diɛn. Ci bi kɔn bi guic ni tin diaal ɛ lɛr rɔ rɛy waamɛ. Ɛ cäŋ ti cuc kɔn, cäŋ ti kɔn rɛy riŋni, cäŋ ti kɔn rɛy ɣɔ̱ɔ̱ni diaal ti bɛc bɛɛc. Ɛ cäŋ ti dap dap bä ti gɔw ti jek rɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Bi waŋdan kɔn ji̱ ŋäthkä banɛ guic ni Kuoth. Kɛ ɣöö jɛ la luäkdan ɔ. Kä jɛn ram ɛ kɛn kɔn. Ɛn ci li̱w kɛ kui̱dä kɛnɛ kui̱du. Jɛn ram ɛ banɛ guic. Thilɛ kɔn rardiɛn mi bi kɔn ɛ guic, banɛ guic ni Kuoth Nhial. Cikɛ min la kuany wutdä a guic ni kuäärɛ. Kä guic kuany nyaal ni ciek in kuäärɛ. Inɔ bä bi nɛy tin guic ni Kuoth Nhial ni Kuothda. Amäni mi cɛ tekɛ kɔc lɔaac kɛ kɔ. Ɛ jɛn la latdan nɔmɔ. Ɣöö kuäär nɛy diaal a lɛr pinydɛ. Lakin ɛ lim mi ɣɔɔ dɔrɔ ca la̱r kɛ ɛ kuäär. Kɛ ɣöö ti piny ram mi te nhiamdu. Ram mi te nhiamdu bɛ ji̱ jiök lɛl nɛmɛ. Kɛ ɣöö ji̱n lɛɛt kä jɛ ti pinydɛ. Mɛn cɛ lar bi la̱t. Jɛn bi la̱t ɔ. Kɛ ɣöö ci rɔ bi muɔ̱ny mi dɔ̱diɛn. Kɛ jɛ ram mi te nhiamdu. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ rɔ muɔ̱ny dɔ̱diɛn kä cɛ ji̱ jiök lɛl nɛmɛ. Bɛ yɛ jakä gua̱c. Kɛ ɣöö nɔ ci Kuoth kɔn kulɛ jiök ɣöö kɔn ji̱ ŋäthkä. Ɛn ɣöö banɛ rɔ dhil pal piny. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö ti kɔn kɛ Kuoth mi ca ŋɔaani diaal. Mi ti wi̱i̱ ŋɔaani diaal. Ɣöö banɛ dhil gui̱ny ni jɛ. Kɛ ɣöö Kuoth ram mi tekɛ kɔ̱a̱c lɔaac. Kuoth tekɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛ kɔn. Kuoth kɔ̱a̱c lɔaacdɛ kɛ kɔn. A jɛn kulɛ kɔn a jiök ɣöö a lɔcdu kɔ̱c kɛ kɔ, lo̱o̱ Kuɔth Nhial, a lɔcdu kɔ̱c kɛ kɔ. Kɛ ɣöö ci nɛy rik ti ŋuan rut. Canɛ ti bɛc bɛɛc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, canɛ kɛ rut. Lo̱o̱ ci Kuoth cɛ kɔn bi pa̱r wec. Cɛ kɔn bi pɛl a cäŋ ni mi bikɛ kɔn näk bä. Ci Kuoth kɔn bi pɛl. Bi Kuoth bɛ ŋuɔ̱t luäk kɔn rɛy riŋni, rɛy cuckädan, rɛy ɣɔ̱ɔ̱ni diaal ni jɛ kɔn kɛ ti. Ɛn ŋa̱n ni Kuoth Nhial. In Kuoth in luäk kɔn. In Kuoth in tɛɛ lɔcdan. So canɛ ŋäni jɛ kɛ ɣöö Kuoth ɛ jɛn cak kɔn ɔ. Kɛ ɣöö jɛn Kuoth ɛn cääk banɛ dhil pal jɛ kärɔ̱. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ ŋi̱i̱cä kɔn kɛ jɛ ɣöö dee ni la̱t ɛmɔ la̱t. Ɛn ni kɔn canɛ rɔ pal piny. Canɛ ti bit kä. Cikɛ mɛ ɛ gatɛ ti bit kä kaman. Mi rip kɔn ro̱o̱dan nɛmɛ cɛ kɔn nyuɔth ta̱a̱ nhökä kɛ ɣöö man gatkä la gat ɛ ti̱i̱dɛ rɛy romdɛ kɛ man, rɛy romdɛ kɛ gatdɛ. La rɔmɛ kɛ nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ti̱i̱dɛ jɛ. Mɛni mi ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö bɛ pi̱i̱th. Nɔmɔ nyuthɛ ni kɔn nhök. Kä ŋu dee kɔn ɛ guic ɔ mi dee ce̱tkɛ nɛmɛ? Ɣöö banɛ jɛ dhil ŋa̱c Kuoth. Cɛ kɔn ka̱m ya̱c kä ɣöö banɛ ruanyni kɛ banɛ kɛ la̱t, banɛ kɛ nyuɔ̱th na kä banɛ kɛ la̱t wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ɛn ɣöö Kuoth, Kuoth mi ci lɛt kɛ kui̱dan. Banɛ jɛ ka̱m liak. Ɛŋu cɛ lar ɔ kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 4 kä bɛth jɛn 34. Tëëkɛ ruac mi ci Yecu ɛ tiɛŋ kɔn. Kä bɛth jɛn 34. Brother David. Gɔaa, bɛth jɛn 34. Kä ciök 4. Mi lät kɔn ɛ jɛn inɛ. Ɛ jɛn i̱ cu Yecu kɛ jiök, mi̱ethdä ɛ ɣöö latdä ruac ram mi jäkä. Kä bä latdä thuk. Jɛn. Amen. Ɛŋu ci Yecu tiɛm kɔn? Ɛŋu dee ŋa̱th dhan nɔn tɛmɛ kɔn in lat thuk Kuɔth gɔw kɛ jɛn gua̱th jakä mɛ? Ruac ɛmɛ ruac mi bec bec. Kɛ ɣöö ci Yecu cɛ ruac wä tok gua̱a̱th mi bec bec. Kɛ ɣöö cikɛ cuc kɛ ja̱l kɛnɛ ja̱a̱k. Cikɛ nyuur kɛ ɣöö da̱a̱ gua̱a̱th bä kɛ ɣöö dee kɛ lɛ mi̱th. Kɛ ɣöö dee puɔ̱nykiɛn dee kɛ buɔ̱m kɛ ja̱l a ci ja̱l kɛ kɛ. Duundɛ ɣöö kɛn Yecu gui̱cni ɣöö bɛ cuŋ ni puɔ̱ny kärɔadɛ. Ɣöö bɛ la̱t ëë ci Kuoth Kamɛ ci gua̱n kamɛ ɣöö bɛ la̱t, ɣöö bɛ la̱t ni jɛ. Ɣöö cɛ ŋa̱c i̱ tëëkɛ mi a beni mi bi tuɔɔk. Kɛ ɣöö mëë cɛ röm kɛnɛ ciek Thamaria. Mëë cɛ ruac, ci ruac ëëdan ëë la̱tdɛ. Mëë cɛ cop lɔc ciek, ci ciek jiɛɛn kɛ ɣöö cɛ na wä cɔl ɛ bia. Min nɛn ram mi an guɔ̱mɛ min ɛ jɛ ben nɛn. Cɛ wec kɛɛliw cɛ wä lo̱ŋ. Nɔmɔ ci Yecu ŋa̱c tëëkɛ mi lɛ rɔɔd mi a beni. Nɛmɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ dhil tekɛ liɛp bi̱i̱dä. Banɛ rɔ dhil pal piny. Kɛ ɣöö banɛ ruac ɛn ca ya̱c kɔn ni banɛ la̱t. Ɣöö banɛ jɛ dhil la̱t. Ɣöö ɛn täämɛ kɔn ji̱ ŋäthkä min ca ba̱ny kɔn ɛ Kuäär Yecu. Ɣöö banɛ ruac ëë ca ba̱ny kɔn banɛ jɛ dhil dhop wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ɛ jɛn bia la̱tdan ɔ. Ce̱tkɛ mëë ca ji̱th ɛ jiök i̱ mi̱thi. Cɛ kɛ jiök i̱ la̱tdä kä ɣöö mɛ bä la̱t kiɛ mi̱ethä mɛ bä la̱t ɣöö bä ruac ëë bikɛ ɣä. Ëë ci gua̱a̱r ɛ ka̱mä bɛ jɛ thuk. Mɛni kɔn bä walɛ. Mɛn ci Kuoth ɛ ba̱ny kɔn. Ci Kuäär Yecu ɛ la̱r kɔn. Banɛ lɔ la̱t. Ɛ jɛn banɛ la̱t ɔ. Ɛn wanɛ kä ɣɔw. Wanɛ kä jiök i̱ ɣöö ci gua̱a̱th thia̱k. Kɛ bi Kuoth bɛ ben kä nɛɛkɛ. Bi cuɔ̱c ɛmɛ in cuc kɛ kɔn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Bi gua̱a̱th dhil ben kɛ bɛ thuk. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛtdan ɛn täämɛ kɔn ji̱ ŋäthkä. Ci kɔn bi lan ɣöö banɛ tin la nyin gɔɔy kä wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ banɛ kɛ lat. Banɛ tekɛ ŋa̱c. Wec ɛn ni. Kä ci yɛn dee thiec. Sorry. Ya la duɔ̱ɔ̱r. Ɛ kä lum yɛn jɔk ɛn tää. Gua. Nɛmɛ timɛ kɔn lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö ɛn kɔn mɛn ca lar kɔn kiɛ mɛn ca ba̱ny kɔn ɛn lan ruac gua̱a̱ndan. Ko ɛ jɛn ɛn ca ba̱ny kɔn ɣöö banɛ jɛ lɔ lat ce̱tkɛ mëë ci Yecu ɣöö lat ɣöö bä lat i̱ bäkɛ ɣä bɛc ɛ thuk. Mɛni kɔn bä walɛ lat i̱ ci Kuäär Yecu ɣöö ba̱ny kɔn. Ɛn thuɔ̱k ni jɛ wanɛ rɛy ɣɔaa ko banɛ gɔɔy banɛ jɛ wä nyuɔ̱th kɔn. Tëëkɛ mi ca lar kɔn kä Ɣibru ciökä 5 bäth 12 kɛnɛ 14. Ci kɔn bi lɛ kuɛn ko ci gua̱a̱rdan cɛ wä. Ɣöö latkɛ ni kɔn ta̱a̱ kä ɣöö mi ji̱n gat. Di mi̱eth mi di cam. Mi la cam kɛ ram mi di̱i̱t. Ɣöö gat bɛ dhil mi̱th kɛ mi̱eth mi tɔt mi kɔc kɔc. Kɛ ɣöö gat ci rɛ mi la tuɔɔkɛ kɛ mi̱eth ca kɛ kuän mi kɔc kɔc. So mɛni mi cɛ cop kä ɣöö bɛ kuän mi ci buɔ̱m kɛ ɣöö bɛ cam. Mɛni kɔn bä rɛy pi̱eth kä nɛmɛ ɣöö kɔn ji̱ ŋäthkä panɛ dhil pi̱i̱th inɔ. Mi ŋuɔ̱t kɔn kɛ kɔc banɛ jal mɛɛth rɛy ŋäthkä. Ɛmɛni mi canɛ cop kä pek ɛn ci Kuoth ɛ rialikä ɣöö banɛ cop thi̱n. Nɔmɔ ŋi̱i̱cä kɔn kä ɣöö canɛ jɛ ŋäthi banɛ tin diaal tin gɔw tin lo̱r ro̱diɛn kɛ kui̱dan tin ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Bi Kuoth kɛ ka̱m kɔn kä banɛ kɛ la̱t ce̱tkɛ gua̱a̱dɛ. Nɛmɛ nhɔakä jɛ ɣöö dee wä kä guutdɛ. Kä guutdɛ ɛmɛn ca gɔ̱r kä Mɛthiu ciök 18 kä bɛth 3. So dee kɔn cu kuɛn kɛ yɔɔ la cua jɛn guut duŋädan. Brother David mi kɛ gua di cu kuɛn kɛ jɛn guut duŋädan. Okay, ciök 18 bɛth 3. Bɛth 3. Gɔaa, bɛth 3 ɛ jɛn inɔ. Ɛ jɛn i̱ kä cuɛ wee ɛ puc in lar ɛ jɛ jɛ. Mi ciarɛ bi loc ɛ bia ce̱tkɛ gaat. Cia bi min wä rɛy Kuäärä nhial. Amen. Ruac ɛ ci Yecu ɛ larɛ ɛ ruac mi bec bec. Kä ɛn raan kä kɔn diaal kɔn ji̱ ŋäthkä nɛmɛ jakä kɔn. Kä jɛn ca luäk kɔn. Cɛ ruac kɛ ja̱a̱k kɛ gua̱a̱th ëë tekɛ kɛɛl. Ko kɛn ja̱a̱k cikɛ gui̱ni jɛ ɛn ta̱a̱diɛn rɛy kɛɛl kɛ Yecu. Gui̱ny ŋakni ɣöö ŋa̱t dee di̱t ɔ. Cikɛ gui̱ni ro̱o̱diɛn ɛn ɣöö ŋa̱t dee tekɛ lua̱ŋ. Ŋa̱t dee tekɛ mi dee jɔɔy kɛ jɛ mɔ. Kä nɔmɔ ɛn täämɛ nyothɛ liak. Ko bi rɔ cu lar ɛ ɣän di̱n ɣän ɔ. Nɛmɛ ɛ mëë ci Yecu nɛn kä ja̱a̱k. Kä kulɛ jiöknikɛ kiɛ lueekɛ nikɛ. Mɛni kɔn bä walɛ lueekɛ ni kɔn. Ɛn ɣöö yɛn bia a rɔ dhil luɔc piny. Bɛ ce̱tkɛ gat ɛmɛ ɣöö luɔc piny. Ca ca̱a̱t kɛ gat. Kɛ ɣöö gat rɛy teekädɛ. Cɛ rɔ liakɛ. Kä cɛ rɔ nyuɔth i̱ tëëkɛ mi dɔ̱diɛn mi dee leny radadiɛn. La gui̱cɛ ni tëkdɛ. Kä ramɛ te nhiamdɛ ɣöö ŋa̱t te nhiam nɔmɔ. Amaar kiɛ gua̱a̱r. Jɛ la gui̱cɛ mɔ. Ɣöö ŋu bɛ la̱r kɛ kui̱dä mɔ. Bɛ rɔ dhil pal piny inɔnɔ. Jɛn kua kɔn lɛ ca̱a̱r kɛ gat kɛ jɛ mɔ. Ɛn ɣöö kɔr dhil luɔc piny. Ci kɔr bä ka̱m nhial. Ɛn ɣöö bi di̱n ɛ ɣän. Banɛ liak tëëkɛ nɛmɛ banɛ jɛ päl. Banɛ li̱w ni mɛn ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan. Nɛmɛ ruac mi bec bec kä gɔaa ɣöö kɔn ji̱ ŋa̱thkä. Te la Krithiani ɣöö banɛ rɔ dhil luɔc piny. Ci kɔr bi guic i̱ ɣän dee gɔaa ni ɣän, ɣän dee tekɛ kɛk ɔ, ɣän dee liŋ ɔ, ɣän dee bi gɔaa la̱t ɔ kä rat rɛ dhɛn rat dɔ̱diɛn. Ɣän ji̱ ŋäthkä ruac kɛ kɛ ɣöö taar kɛn tetdiɛn nhial. Kɛ ɣöö päl kɛn rɔɔdiɛn piny, päl kɛn rɔɔdiɛn ikä. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö tekɛ ram mi a nhiam. Mi nyuthkɛ min gɔaa dee tekɛ. Kɛ ɣöö nɔ ɛn ɛ Kuoth a kap kɔn nhial ɛ jɛn. Kɔn ci rɔ kam nhial ɛ kɔn. Kuoth ɛ jɛn bi kɔn kam nhial ɛ jɛn. Kɛ ɣöö nhɔakä jɛ dee a gɔaa duŋ mi dee a tɛmɛ dee yɛn ɛ rep thi̱n bä kɛ ɣöö la ŋuak ɛ bal kɛ dee a gɔaa bä kɛ ɣöö dee yɛn kɛ math thi̱n. Kä kɛ ɣöö nɔ bɛ cuɔ̱ŋ nɔnɔ. Bi mɛ kan math thi̱n. Bi Kuoth malä bɛ wä tiɛm kɔn kä bɛ kɔn moc cuɔp luaac ɛ buɔ̱ŋ diaal in canɛ liŋ tɔ. Bi wä kuën kɛ bi mɛn gɔaa kɛ tëkdu in dee rɔ lot bi wä jek rɛydiɛn. Bi Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɔn. Amen. Ni bä pal. Lɔcdä tɛth gua̱a̱ra. Wä ci kɔ ŋi̱eec kɛ rietku. Ci gɔɔyda nhökdu kɛ kɔ. Puɔth kɔn diaal rɛy ni̱n teekäda. Kɛ bi nɛy moc kɛ cuɔp luaac kɛnɛ liɛŋdiɛn mi ro̱ŋ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Amen, amen. Thank you, gua̱n muɔc. Ci lɔcdä tɛth. Lesson mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee loc kɔn dee kɛ kua̱c i̱ di̱t ci kɛ gat mi ca doth. Ɛn i̱ canɛ loc kɔn ka̱m Kuoth kɛ ɣöö bɛ kɔn luäk, kɛ ɣöö bɛ loc kɔn bɛ kɛ jak kɛ ɣöö puɔt kɔn ti diaal. Bia te mal, bi kɔn lɛ ji̱ kɛ cäŋ in dɔ̱diɛn. Bye.